I am pleased. The eyes of Tzeentch. How divine! Nossa Butcher! Bloodthirsty! Tribal fury. Excess. Epa lagunok ongi etorri lasto txapelen kanalera, ongi etorri Boris Ursunen kanpaina honetara, eta orain begiratzen gauden ia zer izango litzateke aukerarik egokiena guretzako, eta pentsatzen duzen daitekeela Goro Magni tribua erasotzera dituela soilik bi zonalde, eta orduan laguntzen ditugu apur bat karakterakeko hipotzak, eta ez dago ezertxo ere. Hori prologaren zonaldea. Bale, joango gara hipotzak laguntzera. Ez dakit nola aterako den modu hau, bale. Monolito Festerlun jor beharko ditugu defentsak eta hobetu. Eta erligioa topera sartu. Batez ere zonalde honetan asko sufrituko dugulako. Gehiago kezkatzen nau kaosaren erreinuan. Besteak baino. Boris Ursus himself. Nieles. Handiagoa gauza da hemen dauzka. Bueno, baina monolito ardiente da hobetzen gaudena, ezta? Eta hau denbora gehiago barko duena. Vale, bitxanda itxan barro ditu. Beraz joango gara Boris Ursus himself. I have missed such comforts. One rag, honor to your ancestors. Vale, apur bat lagundu barko zaitu. Gainera beste guztiak etzaiak dira. Aukera gehiagorik ez dauzkagu. Total, hartzan eta hori guztiak gaituko direnez gero, berdin da. Bale. Hori guretzat
Ona da, ez dakigu nork suntzitu duen hori. Bera joango gara. My throne awaits. Honantza... It's Eta esaten honor to your badizu... ancestors. Gauza da ez dakagula non dagoen... diente invernal deritzen hori. Baina sonaldea usten badigu ipotzentzat asko zer hobeto. Vale, txanda pasa. Father Ursun wants an example made of you, swine. Benetan. I follow the bear. Hemen bigarren nivelera. Hau defendatu beharko dugula gau nahi nahi ez. Jo hartzean, behar ez duzunean hemen potroak ikutze. This is not for the ever chosen. A ver. Son el espíritu. Estación abrasadora. Baina hau zer da Denetrek dauka. Nurgaren paladina. Gogorra da, kaos gerlariak. Armadori gutxikitzen gaitu. Baina os arroz dago morkar egiten beste gauza batzuk. Kontra ere kontuz, Zalditeria harina oberena daukatelako. Ba, nire plana joan dira pikutara. Eta joan azegu kampaina hasi eran pikutara. Ah. The motherland endures. Agur. Ya. Resentment grows. Absolute power, as I deserve. Only the most skilled may serve. Venga. Ongi hasteko kampaina. Goya. I demand absolute loyalty. Kislev's chosen.
Ez. Hor ez dugu esertzo ere egingo. Berdin zait. Txaron. Gauza bat egitea ez egin zaidala, bale. Orain. Courage flows in our veins. Gauza bat izatea hartzaun egotea overpower, beste gauza bat da To all who oppose zonalde the honetan ja horrelako gauzatxoa gaztea, ala horrean beste hasi dago da zartzen, oso ondo. Ja. become a stronger motherland. Highborn son, I accept only loyal men. Aye. Honor to your ancestors. Bow to me. The motherland's children are overlooked. Ni potxa joan dira pigutara. Oso. No higher authority. Bai, gehiago. Oso. Lord of all, I deserve a larger retinue. Hearts of ice. Hágalo eso, ondo. Marauders all. Kislev's chosen. Excellent. Vale, txanda pasa. Orkiz leftarrak dauzkagu. A boon to our great state. Never yield. I reject any who crave power.
Baron of the Motherland. Baina ezin dugu erreklutatu, ondo. Highborn son. The right to rule. Lord of all. Bow. Another time. Ez gure azkena dator. Jokatuko dugu jokatzearren. Hala. Your children will grow old and fat, thanks to your bravery this day. Mira nolako armada den hau. Sons of Kislev! Indeed! It serves Kislev! Sí. Esatu este ala. Badirudi baietz.
Hau zona, hemendik ezin gaituztela flankeatu. Orduan egin, zori ez, egin dezako hau jartzen. On the march! Ai, I am Kislev. Dishonor is treason! The sons of Kislev make war! Ready for battle, comrades! Hearts of ice! hasi tiroak botatzen. Our righteous duty begins! Zikoz gehiago ere zen dugulako hori. Eta hola gara, kontra esantzeko bat egiten. Eta hauek azte tiroak botatzen eta puntuan. The sons of Kislev triumphant! Heltzen diren. I demand times. Total destruction. Brace for impact, comrades! The motherland's finest. Make your stand! Kislev's fury! Bring them down! Wealth and might. Lagundu gehiago. We take up arms! Full tough Kislevites! Laguntza gehiago beharko duzu eta Follow the bear! We must endure that time! Obey the orthodoxy! Anything for Kislev! Kislev's fury! They fire upon us! This was not meant to be! arreak eta bideratzen. Born into power. Behintzat ez dezan Cossars! Kislev gerlariak ez dira horretzu. We'll be back! A God's watch! Land is power! Attack, comrades! Kislev endures! Find safety! Kisleven azken. Boyar of Kislev. Retreat, comrades! We fight for Ursun! For Kislev! We take up arms! We make for stand! Cossars! Anything for Kislev!
Cossacks! Slay them! Is that all? Kislev's true power. Find safety! Purge them! Cossacks! In Kislev's name! Excellent! We fight for Ursul! So be it! Do not disgrace us! Retreat, comrades! Hala. Find safety! Retreat. Vale. Asko ere ezin izan dugu egin. Hale. Ba, kanpaina galdu dugu. Pimpa, momentu batean gainera. Ez, kanpaina frogatu nahi nuen, eta ikusten zuen moduan ez da bat ere. Errezate bat ezin zonaldean, azken finean inguruko guztiak gero gerra deklaratzen zaituzte. Ba, beno lagunok hau izan da mini zuzenekoa, kanpainaren amaiera. Eratuko dut hau berriro zonalde printzipalera bueltatuko gara. Eta hurrengoan gehiago. Agur. Que solo tenemos que... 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 Vale, lo primero. Bueno, aquí hay una caja superior donde supongo que tiene pinta de venir... Exactamente. Vale, una caja... Oni-chan. Muchísimas gracias. Last 2, muchas gracias por ese pedazo de raid. Muy agradecido, de verdad.